Mira, está probando la distancia. De aquí no le llega. De ahí, mira. De ahí coge. La moto está allá. Hasta la moto. De ahí no coge. Llega lejos, gacho. De aquí a allá puede quedar. No, llévese su moto tal, y se la paga. Yo le pongo por esto, 200 metros. Por ahí. Cerrámoslo en 150 metros. Está lejos, gallos. La zona alarma económica es buena. Tiene buena distancia. Poner una de esas de control de proximidad. Así como las motos esas. Ni más. Yo no sé, Tania deja esa moto prendida a veces. Eso eran vainas mías. Ya la cogí el tiro. No llega hasta donde está la moto. Si ni voy a echar video para que esto. Cágame, estoy cansado. Creo que se mueve mucho. Voy a tener que poner estabilizador a la vaina. Ay, qué calor. Esto sirve para rebajar, man. Es que me comí 4 tamales de eso. Ay, Ahí hay uno maduro. ¿dónde? No lo veo, bueno. El tuyo se quedó. Esto lo mando. Yo ahí no veo mango. Ah, sí, ya lo vi. Está la moto por allá. No, es una distancia bastante considerable. Va a tener que hacer ejercicio, man. No, hombre, Me estoy ahogando. no lo hagas, marico. Es que no es lo mismo hacer ejercicio en moto que hacerlo así. Mira, ponte aquí, a ver si esa mata interfiere con la señal de la moto. Nada, marica, tiene una señal potente. De aquí a allá todavía es una. Tendría que tener una buena puntería que todavía dispara para atrás. De aquí a allá no, yo pago esa moto. Pues mira que el otro control no tiene esa misma distancia. No. Por eso es que acá uso este. Porque el otro no, marica. El otro sí tengo que ponerlo ahí cerquita para que prenda. De pronto es secundario de emergencia, el principal debe ser ese. Eso mismo pensé yo. ¿Quién quita que? La cosa es como una llave de repuesto, para que prenda ahí. Sí, aquel marica, o sea, tan lejos no lo prende. O Y supongamos la moto la tengo afuera en la calle, ¿cierto? Ujú. Y yo estoy ahí adentro en el cuarto en la casa. Y este la prende, el otro no. Bueno, debe ser repuesto. O la batería no tiene tanta potencia, pues. No sé. Hay que cambiarle la batería para ver si es eso. No lo sé, Rey. Pero nosotros vamos solos. Tú llevas una y yo me llevo dos. Las cortamos. ¿El tuyo verdad que se quedó? Mira, son 4 minutos caminando allí hablando torres ahí. Está lejos.
Esta es la poderosa NKD. Mira, la moto mía se ve bonita desde lejos. La moto mía tiene problemas de cercanía. Porque no tiene cambio, por eso no prende el hijo de puta. La moto mía tiene problemas de cercanía porque cerquita se ve un poquito como sucia, así toda rara. Ahí está la moto. Ay, los mangos. Yo mandé foto, mira, no hay un mango. Mira el cadillo, te estás metido. Ahí está, al toque. La placa todavía no se la han entregado.